פרק א' פון הלכות רוצח ושמירת נפש, הלכה ו', בעצם איז עס א גמרא, און דער רמב ם זאגט אזוי דאס לשון, אז איינער איז רודף א חבירו להרגו. ער לויפט נאך נאך יענעם צו הרג'נען, איז כל ישראל מצווין להציל את הנרדף מיד הרודף, און אלע אידן מצווין מציל צו זיין דעם נרדף מיד הרודף, אפילו ווען דער רודף איז א קטן, כאטשיג דער קטן איז מצווה אויף מצוות, אף על פי כן זאגט ער דארף מען נישט טון נאך גארנישט, דארף מציל זיין דעם נרדף. און אזוי ווייטער הלכה ט"ו. טאמער האט איינער געזעהן אז מען קען מציל זיין און האט נישט מציל געווען, איז ער עובר אויף אן עשה וקצות את כפיו, פאר לאו לא תחוס עינך ולא תעמוד על דם רעך. הלכה ט"ז, כאטש די צוויי לא תעשה'ס נישטא קיין מלקות, ס'איז א לאו שאין בו מעשה, אבער זענען חמורים הם זענען שטארק הארב די לא תעשה'ס. ווייל כל המאבד נפש אחת מישראל כאילו איבד עולם מלא, כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. אזוי ברענגט דער רמב ם דא, ס'איז בעצם די גמרא אין סנהדרין. כ'האב געוואלט דא אביסעלע איז דאך צוזאמקומען דא אידן פון כל קצוי ארץ. כדי להרבות כבוד התורה והידע להרבות כבוד שמים. נו, מיר זענען דא אין ארץ ישראל שוין היפש יארן. מיר גייען דורך פארשידענע מלחמות בענינים רוחניים, פארשידענע זאכן, יעדן איינעם באקאנט, דארף נישט גיין מאריך זיין. אבער סוף כל סוף דארף מען זיך אביסעלע אינטימער, אביסעלע מער עמקות'דיגער דורכשמועסן זיך. פון ווי נעמט זיך די שורש דאס? פון ווי ליידט מען אזויפיל? דער מענטש אריינקומען צו א דאקטער אז די פיס איז אים רחמנא לצלן משותק, אדער א האנט, די דאקטער טוט באהאנדלען דעם האנט אדער די פיס, נישט ריכטיג. דער שיתוק האט א מקור. אדער איז עס דער מח עפעס א נזק חלילה, אדער חלילה אויפן הארץ. פון דארט קומט ארויס ס'איז דא א שיתוק אין פיס אדער אין האנט. טאמער טוט באהאנדלען די פיס אליין נישט צום מקור צוקומען איז גארנישט, פארשטייט ער נישט. די יסוד איז נעבעך אזוי, לאמיר זיך אביסעלע דורכטראכטן. נעבעך געווען נעבעך דער אומגליק נעבעך אז דער צורר היהודים האט פארברענט מיליאנען אידן נעבעך א שריפת אש. היינט פארשטייט איר מיך לאמיר זיך דורכקוקן און זעהן חינוך ארץ ישראל דאס הייסט אידישע קינדער זענען מחונך גייען הונדערטער טויזענטער קינדער רחמנא לצלן און ווערן פארברענט יום ביום. די פרעגן א שאלה וואס הייסט פארברענט? ברוך השם זיי לעבן דאך. אבער די גמרא ברענגט אין סנהדרין שריפת נשמה בגוף קיים, דאס איז געווען שריפת בני אהרן. און שטייט אחרי מות שני בני אהרן, פארברענט געווארן די נשמה, די גוף לעבט טאקע, ער קען עסן, ער קען דרייען זיך, אלעס קען ער טון, אבער די נשמה איז אפגעהארגעט, מילא וואזשע קומט ארויס פון דעם פועל יוצא נעבעך דערפון, און נאכדעם שפעטערע יארן לאכט מען אז קומט אריין פארשטייט זיך ווען כ'האב געהאט וואס צו טון לעצטענס מיט א חוק הפלה, און ווי די פרעגן א שאלה, נעמט זיך ס'א איד צו הרג'ענען אידישע קינדער, כלל ישראל קינדער, ווי נעמט זיך דאס פון ווי? ווייל פאר דרייסיג פערציג יאר אין די בתי החינוך איז ער אזוי מחונך געווארן. רק אין יראת אלקים במקום הזה והרגוני. דער לאו פון לא תרצח האט מען נישט געמיינט, דאס מיינט מען נאר מ'האט מורא פאר די משטרה, טאמער די משטרה איז מסכים איז שוין גוט, מעג מען שוין הרג'נען אידישע קינדער, מען האט שוין געמאכט א תיקון אויפן חוק, אבער ליידער ליידער בעוונותינו הרבים נאכן תיקון נאך דא זייער אסאך טירעלעך ווי מען קען אוועק הרג'נען אידישע נשמות. מחבלים קומען הרג'נען אידישע קינדער, אבער די אייגענע מחבלים אידן זאלן הרג'נען אידישע קינדער, ווייל מען האט פארברענט די נשמה צווישן פערציג יאר נאך איז ער געווארן א חבר הכנסת און פארשטייט היינט אז מען דארף הרג'נען קינדער דעם גוף אויך אוועק הרג'נען. א איד דארף האבן תורה מיט יראה מיט דביקות השם, איך האלט אז. בית חשבון הנפש און חובת הלבבות פאר גאנצן כלל ישראל און ברענגען א געוואלדיג תועלת צו עבודת הבורא יתברך שמו, צום חשבון הנפש. תהלים איז פשוט א געוואלדיגע סגולה אז מ'ענדיגט די גאנצע כלל ישראל יעדע חודש תהלים, דאס רופט זיך אן אין הימל זייער שטארק, האט א געוואלדיגע סוד בשמים ממעל, ממילא דער אייבערשטער אונז העלפן, אוי אוי אוי. בזכות זה אז דער גאנצער כלל ישראל וועט זיך אביסעלע דורכנעמען, וועט זיך אויסניכטערן, אז מען דארף אנהויבן צו טון אויף דער וועלט, ראטעווען אידישע קינדער זאלן נישט פארברענען די נשמות, אויפהויבן זיי צום הייליגן באשעפער, כמת קר אריינצוברענגען צום הייליגן באשעפער. דאס וועט אונז ברענגען אם ירצה השם אז מיר וועלן זוכה זיין צו ישועת כלל ישראל, ווען מיר זוכה זיין צו זען בבנין הבית המכלה.